le pont rouge. Vous souvenez-il encore de ce petit pont rouge, sous lequel l'eau bleuâtre éclaire à peine bouge? La rivière Nicère, parmi les joncs épars, cabarcée lentement de jaune nénuphar, reflétait le nuage immaculé qui passe, et l'oiseau qui s'enfuit dans le limpide espace. Non loin, un vieux moulin par les ans ruiné, garde à ses murs une aile impuissante à tourner, et derrière, des champs, des coteaux, des collines, dont la toison frémit comme des mousselines, étalent leur splendeur et, gracieusement, atteignent tout là-bas le bord du firmament. Mais le petit pont rouge écoute l'eau dormante raconter nuit et jour son histoire charmante. Elle vient de plus haut, elle a vu d'autres ponts, tendus au-dessus d'elle ainsi que des plafonds. Elle a suivi longtemps les caprices des routes. Sous des arbres feuillus et recourbés en voûte, elle a passé, plus sombre et s'attardant un peu, avant de s'en aller reprendre son air bleu. Elle a, dans son miroir, réfléchi tant d'images, tant de soleils nouveaux, d'étoiles de visage, reçu tant de baisers de l'azur et du vent, qu'elle se croit très longue et très large souvent. Mais le petit pont sage dont la couleur flambe, lui qui d'une seule arche élégamment l'enjambe, sait bien qu'elle est étroite et courte comme lui, que pour sa grâce fine et souple on l'a construit, et qu'il est toujours doux d'écouter l'eau sereine, l'eau paresseuse et bleue, et l'eau qui coule à peine.